Warahmatulláhi wabarakátuhu. Uggwá bídiyo onora dekór, ze bídiyo mazé dekódde nizottú ibáre uggwá dhoóñr cisor loiyóre boli dóri, híbare mari, híba háibolla buliyóre ahár banaibólla. Só mari baade íba uzonot sailé gúra íba bagóttu aró uzon bicí óibo. Lekin Allar mazé íbare dú takot diyé loiyóre gasór agat boói hádde, zibá néki Arkanor mamela. Te age ziyán néki Arkanor mamela, só nizottú ibáre uggwá dhoóñr sorkar, Bormar sorkar zibá asé íba, íbare loiyóre maramari gorón, íbare loiyóre oinno kissú bafon, himmot gorón, bicí baháduri hotá, bicí baháduri hotá mani só nizottú ibáre uggwá dhoóñr januaroré mari, lorai dóri mari, gasór agat boói, kiyé lot nofafán héçe zaiyóre hoón hoóde cis yían. Tóile só, ebbe huníkiyé zai nofaré dé héçe. Ziyán ham huníkiyé gorí nofaré, honó bagór bútore bage zan ziyán ham gorí nofaré, ham yían bak ibáye goijjé dé. Oinno oinno bagóttu hé dur zaite uddá sóiya. Sóiya oinno oinno bagóttu hé dur zaite musibot zagói dé. Só keéngorí uçíto uddá gasór agat uçíto uddá musibot. Uçí nofarédde yá. Dehón né? Bekkúne báfi sa, ódode Arkanor thaigar ókkolor loiyóre, ítarar uottí ham goríbolla, gasór mazé keñjjai mejjai uçíyóre ítarar baáigin háibolla buliyóre boóut sar, uite háiyóre giyói de yían de asé, baáigin háibolla buliyóre uiththé de yá. Lot far, nofar, lot far, nofar, héndilla. Lekin lot far nofar hén óileyo eçe só fúঁi saádde. Bekkúne baáttu fúঁi saádde, Arkanor zobinot mazé no, baáttu fúঁidde. Yían onora sóba. Nofaré, hái nofaré besara lami aigiyói de. Hái nofaré lami aigiyói de. Héndilla só, hondilla tokolif. Te aró bicí héndilla ókkol asé, sóiya. Ar hodún bage uçíyóre, de asé, uite háiyóre giyói, ítara zaiyóre fijótte háñddi uñddi gín óile háigiyói na buli hoiyóre, duróttu lota telifónor uore karwai gorér. Duróttu lota telifónor mazé karwai gorér.